podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo a croeso I bodlediad Rugby Cymru, dy fi, Carwyn Harris, a fel yr arfer, Iestyn Thomas. Iestyn, siwr I ti'n dechrau dy hwnna? Good, Mae fe'n falch I bod yn ôl fel rhyw ffordd. Wrth gwrs, ni ddim wythnos diwetha. Ond fi credu, oedd gwaith prifysgol jyst I dod lan a popeth, so that was me occupied fel maen nhw'n dweud. Ni'n ôl, fi dal yma. So. Oedd y ddoi ni'n brysur am wahanol resymau, o'n i'n mynd am swyddi gwahanol. So dechrau hwnna oedd ffras ma, mae hwnna wedi bod yn brysur yn barod. Fi yn sefyllfa'r urdd, actually, ar y foment. So fi wedi bod yn beirniadu pethau unigol canu trwy'r dydd, felly gwrando I lawer o blant bach, talentog iawn na I ddweud, ond dim ond rhyw 5 gwaith ti'n gallu gwrando i'r un gan cyn I ti dechrau meddwl, fi moyn gadael. Ond na, oedd nhw'n wych, chwarae teg, blwyddyn 6 iau cylch yn Merthyr ac yn y blaen, felly chwarae teg I bawb oedd yn cystadlu fel yr arfer. Gaethon ni plug bach Di llun a drosginio oedd ddim plug gorau fi, oedd cwestiwn ar Formula 1. A ni'n meddwl, pwy byddai gorau I ateb y cwestiwn yma? Nid fi, Iestyn Thomas. Bydd y cwestiwn oedd Iestyn, wyt ti'n credu bod yn amlwg taw Max Verstappen fydd yn fuddigol yn Formula 1 eleni? Ar ôl gwylio'r res cynta yn mas yn Bahrain, mae fe'n edrych fel fod e'n mynd I, ond wrth gwrs, os chi wedi gweld y newyddion yn y byd o Formula 1 dros y dyddiau diwetha, yn enwedig dy Red Bull, mae fe fel bach o civil war sy'n digwydd mas yna. Mae rumours a pethau yn dod mewn yn bobman yn Formula 1. Fi credu wath na Rugby Cymru, fod yn onest. Mae rumours yn hedfan dros o bron pob dydd. Mae hyn yn dod lan wedyn, falle dydd nesaf mae rhywbeth arall yn dod lan, a mae fe jyst mae fe'n bach yn circus I fod yn onest, mae Verstappen yn edrych yn dda tamor yma. Odi, mae fe'n edrych fel mae fe'n mynd I domineddu. Un person arall na domineddu ddim yn byd rygbi, ond Tadej Pogacar yn seiclo 80 km nath o ymosod yn Strade Bianchi. Un o'r rhasys fwyaf byd seiclo un dydd. A mae fe'n ymosod 80 km o'r diwedd ar ben ei hun, a mae neb yn dod o fewn 2 munud iddo fe. Chwarae teg. Ond, newn ni ganolbwyntio ar rygbi, oherwydd podlediad Rugby Cymru yw hwn. A yn wythnos rhwystredig yn gyrru o rygbi yn y URC yn benodol, 4 o golledion I bob un o'r ymbarthau. Ond sefyllfaodd gwbl wahanol I bob un yn dos. Newn ni ddechrau dyn nos Wener a'r Gweilch, oherwydd o'n nhw mewn y gêm na hanner cynta yn erbyn y gwynt, nath nhw ffindo fe'n anodd, Ben Healy yn rheoli'r gêm, a cico fe'n wych o'r tŷ ac oddi ar ei law. Cais rhy hawdd, I Hamish Watson, ond wedyn yr ail hanner, nath y Gweilch ddod mewn iddo fe. Be nes di o berfformiad ail hanner nhw I ddechrau da? Oedd perfformiad ar hanner y Gweilch eitha dda, so os chi'n gweld dod mewn yr hanner, chi'n 1 ar 15 I 3 lawr, felly bydd rai tîm oedd yn felly roi lan, y wedig oedd I gatre yn Caerdydd sydd wedi ennill 7 allan o 10 gêm gynta nhw yn y URC, ond pob clod I'r Gweilch nhw wedi ymateb nôl yn dda iawn, sgwri'r cais yna gan Sam Parry o Scarlets, a wedyn mae Morgan Morris yn sgori ar ei gêm gynta nôl. Fi credu pryd nath y Gweilch just setlo lan y symudiad yna o'r blaenwyr just mynd lan fel pod. O'n i just meddwl os mae Morgan Morris der pêl mynd yn, falle bydd chance o sgori, a wrth gwrs nath e sgori. Wedyn nath Caerdydd ymateb nôl rhyw fath dy'r scrum yn yr hanner, a ennill cic dos, bydd nath Healy cico yn eitha haws, a wedyn
So ti ar diwedd y gêm, I'r Gweilch yn ennill y kick-off wola yna. So ni wedi gweld sut gymaint o weithiau dros y tymor. So Gweilch yn ennill y gêm yma yn hwyr fel nath i gweld yn erbyn Ulster, yn erbyn y Lions yn y cwpan her a just falle bod siawns arall yna. Ond wrth gwrs, mae fe'n dal yn carfan ifanc a mae nhw ddim yn ei cymryd pob cyfleoedd nhw. Ond fi credu nath Booth dweud yn gywir ar ôl y gêm ar Fireplace yma. Nhw ddim wedi cymryd eu cyfleoedd nhw yn y hanner cynta. A dyna beth oedd wedi effeithio yna, dim y llinell ar y diwedd. O ie, i esbonio bach am y linell ar y diwedd, wrth gwrs mae llinell rhyw 7 metr mas dyn nhw'n dos, a mae'r bel yn cael ei daflu tipric sydd ddim yn neidio, mae fe'n stefell yn stond, a wrth iddo fe droi y gorff, mae fe'n cael ei fwrw, a mae'r pel yn tasgu mas a tasgu i flaen, a wedyn mae Caerdydd yn llwyddo i weld y gêm allan. I fi, oedd bach o rwystredigaeth fi am gwbl o bethau yn y gêm yna, ti gath diwedd, oedd bach o chwarae glyfar gan Caerdydd i gair y cloc lawr, ond fel ti'n gweud, nath y Gweilch ddim cymryd y cyfleoedd nhw, nath nhw'n wneud gymaint o fetre ar yr asgellwyr, yn wedi Cilyn Giles, gêm dda, ond nhw'n methu ffynd o ffordd o droi'r cyfleoedd yna i geisiau, yn ywedig y foment nad a Luke Davies yn y hanner gyntaf, oedd hwnna lle oedd ar y fewn ti fewn, a'r pas na ddim yn mynd i'r llaw. Ie, oedd hwnna yn y hanner cyntaf. Credu oedd Jez i cael un neu ddwy o cyfleoedd yn y hanner cyntaf, felly os pas di fewn, felly un oed felly cic dy grybau. Ond ie, oedd y cyfleoedd yna, oedd hwnna beth oedd y beth dda i weld, fod cyfleoedd yna, felly y hanner cyntaf ddim wedi mynd i'r sgript, ond ie, na hael hanner nhw wedi mateb nôl, a bron dwy'n mor anffodus i Rhys Davies wedi cael y bel tu'r diwedd y gêm, a mae fe just knock fel ymlaen o'r llinell. So fi credu dim byd yn bod beth nhw wedi galw, oherwydd oedd un o'r ail ren Caerdydd ar y llawr, wedi cwmpo ar y llawr pryd nath y bel mynd mewn. So os Davies gallu just dal ati ar pel a falle dechrau Scarlets, mae cyfle enfawr i nhw dwy'n na. Ond ie, bydd yn gwers arall i tîm ifanc Toby Booth. So fel wnaeth i gweld yn erbyn Glasgow, dechrau tymor fel mas yn Bennett yn Rhagfyr. So gobeithio mae'r gêm yma falle yn boenus i cefnogwyr Gweilch ar y foment. Mae nhw falle stepping stone i falle perfformiadau well. Ie, i fod yn onest, ni wedi sôn bod chwaraewyr wedi dod nôl dyn nhw, Morgan Morris, Rhys Davies, Owen Williams hefyd, y trio nhw heb wares, fusoedd, oedd Nicky Smith nôl ei ore yn y scrum yn yr hanner gyntaf yn enwedig, ond oedd 7 o chwaraewyr rhyngwladol yr Alban wedi dod nôl i Caerdydd. Oedd e'n tîm cryf dy Caerdydd, Ben Healy, Hamish Watson, Bill Matter, wrth gwrs, o Fiji, a oedd Patterson i gael y gêm wych hefyd ar yr asgell yn tro yma yn lle gefnwr, fe nath o ware yn erbyn Ffrainc. Ond i fi, ar ôl ennill 5 o'r fron i'r Gweilch, bydden nhw'n rhwystredig bod nhw'n methu cael 6 o'r fron, ond oedd e'n perfformiad da. Perfformiad lle falle nhw oedd e ddim o'r batrwm y Gweilch, oedd dim y killer instinct na sydd wedi bod. Fi'n credu, fel ni wedi sôn, gathen nhw cyfleoedd yn y tir agored, sydd ddim fel y Gweilch eleni, ond wnaethon nhw ddim ffind o ffordd o sgori'r ceisiau. Felly, gêm rhwystredig iddyn nhw, maen nhw'n cwmpo mas o'r 8 ucha, ond mae Caerdydd, maen nhw'n hedfan pedwerydd yn yr USC mor belled. Symud ymlaen i di Sadwrn. Dechreuwn ni dy Gaerdydd gêm y Scarlets oedd gyntaf, oherwydd fi'n gwybod bod y bach o dadle ynglyn â ambell i dwarniad yn y gêm y Scarlets, a na i sôn bach am hynny fyd. Oedd y Caerdydd, be nes di o berfformiad nhw, oherwydd o'n nhw mewn y gêm, yn ywedig yn y hanner gyntaf, drwy nhw? Ie, o'n i'n meddwl fod bach o patrwm dy Caerdydd nhw'n mewn gêmau, wedyn falle bach o amser byd nhw felly ddim ar yr un lefel ble o'n nhw dechrau gymau, falle cwmpo mas a falle colli gan sgo, ond chi'n chwarae yn erbyn Leinster, maen nhw'n hedfan ar y foment, a os nhw'n dechrau fel yna,
yn erbyn Leinster. So, dwy gais sydd ar ôl, fi credu rhyw 10 munud. So, oedd hwnna'n anodd. A ni'n meddwl, reit, hwn i'n fod yn noson hir, ond pob clod i Caerdydd, nhw wedi mateb nôl yn wych, a mae llawer o dadl ar y foment dy rhyw prop dy Caerdydd sydd falle fod mewn carfan Cymru ar y foment, ond nath Rhys Carri cymryd eu ceisiaeth y dda. So, of course, mae'r llinell sydd, mae bach o design na. Mae fe mynd rhwng y cornel a rhedeg at y bel. A wedyn y symudiad tap na, ble mae fe'n dod mewn ar y second phase, fan nhw'n dweud, a sgori, ond fi credu, felly, momentum na'r dechrau a'r hanner, felly di llithro i ffwrdd, a tîm fel Leinster, maen nhw'n cymryd cyfleoedd nhw, a felly mae Carri di sgori 2, mae'r prop Penrith Leinster di dod ar hanner cynta, wedyn yr ail hanner, mae fe'n sgori 2 ei hun, so, a ennill sy'r yn y gêm, so, fi credu mae Leinster wedi cael nos dda yn Caerdydd, ond ie, perfformiad dda gan Caerdydd falle mae'r sgôl yn dweud rhywbeth arall. Ie, mae'r cyfryngau gymdeithasol yn ddiddorol i hwn yn dyn nhw, oherwydd o'n i'n weithio ar y gêm i rhoi clipiau mas ar gyfryngau gymdeithasol. Felly, clipiau Rhys Carri, symudiad na o gefn y llinell, mae fe symudiad sy'n greu i Rhys Carri, yn dweud. So, i'n gallu meddwl am unrhyw un o gwmpas y byd, falle tendang mwytwyr eirag rhyw 10 mlynedd yn ôl, ond neb arall sy'n gallu gwneud hwnna fel fe. Wrth gwrs, ti'n rhoi hwnna mas ar gyfryngau cymdeithasol, a mae pawb yn ymateb yr un peth. Mae fe'n gariwr o fri, pam mae fe ddim yn... Ni angen carwyr, pobl sy'n gallu cario'r bel yn well yn 5 ymlaen Cymru. Mae hwnna'n wir, mae hwnna'n wir. Mae'n wedig yn sefyllfa sydd yn ni nawr, lle mae absenoldeb Will Rowlands. Mae fe wedi bod yn brif gariwr i Gymru dros rhyw 2 flynedd diwetha, nawr bydd e ddim yn cario'r bel gymaint. Ond, yn yr un gêm, oedd Gwyn Jones, oedd ar sylwebu Esbyrrec, oedd e'n sôn am diffyg ffitrwydd Rhys Carri, oedd e'n sôn am Rhys Carri yn fethu dacle a nath yn y hanner gyntaf. A mae pobl ddim yn gweld hynny, os maen nhw'n mond yn gweld y clipiau. Wrth gwrs, o'r clipiau, mae fe'n un o'r chwaraewr y gorau'r byd. O'n i'n mynd i gwneud joc pryd nes di weid bod rhyw prop o Gymru, felly dylai fod yn y garfan, a gweud Tarnicky Smith. Mae galw am hwnna hefyd, ti'n gweld pa mor gryf yw e mewn y sgrym, ond gath Rhys Carri gêm dda, do, ond oedd na'r ddalaeth eraill o'i gêm, lle nath o fethu dacle, lle nath o wneud camgymeriadau, oedd momentum y gyd y Caerdydd ar ddechrau'r ail hanner, a nath o gollwng y bel. A nath hwnna cael effaith enfawr ar y gêm yn y diwedd, oherwydd oedd Caerdydd methu fanteisio ar y ffaith bod Leinster lawr i 40 ar 10 ar ddechrau'r ail hanner, a nath Leinster tynnu i ffwrdd ar y ddiwedd y gêm. Ond lle mae Caerdydd yn dyfardu, wnaethon ni sôn rhyw lot da Simon Williams rhyw pythefnos yn ôl yn blin a bod argraff positif o ran Caerdydd, ond mae y canlyniadau ddim yn dilyn hynny, ydyn nhw? Ie, i fi gweld rhywun fel Tines de Bia sydd wedi dod mewn. A fi credu dyna'r esiampl perffaith o ble mae Caerdydd ar y fod wedi fod yn onest. Mae fe gallu creu llawer o pethau. A felly mae un esiampl ble mae fe ddim yn sgori, ond mae fe'n felly methu un o'r cicau. A maen nhw'n dod nôl a felly effeithio chi tir diwedd y gêm. So, ond ar y flip side fe mynd i dweud, pryd mae Leinster yn chwarae, mae fe'n anodd llawer y tîm oedd yn Ewrop i ennill yn erbyn Leinster. Hyd yn oed, pa tîm maen nhw'n mynd i troi land a Bernica. Hyd yn oed os maen nhw'n troi land y tîm cym, maen nhw'n mynd i fod yn tîm cryf. So mae fe'n bach yn anodd i trio dweud ble mae Caerdydd ar ôl y gêm yma. Herwydd, mae Leinster yn fel different beast ar ôl sôn. Ond fi'n just mynd nôl ar y pwynt dy Gwyn Jones, pryd nath e mynd nôl. Rwy'n credu oedd Carri a Belcher, fi'n credu ar y top y llinell Leinster, y skell o Leinster sy'n mynd syth trwydden nhw.
A dyna beth yr un o'r siampl, o'n i'n gwylio'r gêm dy dad ar y pryd, a yr un o'r siampl, a fe wedi dweud, fi ddim credu mae fe'n fan fawr o Rhys Carey fod yn onest. Ond oedd wedi dweud, bydde ddim yn sioc os mae Carey dod nôl y sgori. A surprise, surprise, mae'n sgori 2 cyn y hanner. So fi gallu gweld pam y pobl moyn mewn Carfan Cymru, gan bod eu cario'n yn really dda. Dyna beth mae Cymru eisiau yn wedi gyda pac. Ond mae fe dal angen dyma bach mwy o datblygiad i falle all-round fel chwaraewyr rhyngwladol. Ie, wrth gwrs, mae pobl wedi dechrau doomsday scenario o fe'n mynd i Loegr a dechrau wario i Loegr a mynd rhyw 3 mlynedd gewn weld, wrth gwrs. Da Gwynjodd, fi'n credu bod fe'n rhwystredig, felly bod gymaint o dalent da Rhys Carey, felly ni ddim wedi gweld y chwaraewr cyflawn, a ni'n gobeithio i weld. Mae tîm gryf da Leinster, fel ti'n gweud, mae dal dyn nhw Luke McGrath, a fi'n meddwl bod fe'n andros o fewnwr, mae fe'n fewnwr o fri. Mae fe'n od bod dim ond rhyw, sa'n gwybod, faint o gapiau sydd David os y werddon, ond dim gymaint o byddwn ni'n disgwyl. A wedyn oedd y 2 brawd burnt i fas i fe, mae dydy Connors a Deegan yn y rhengol, mae hwnna'n rhengol o fri. Felly, mae dal yn dîm dda dy Leinster, nath nhw dynnu ffwrdd yn y diwedd. Bydd y goleth eitha swmpus, a bydd y Caerdydd, fi'n credu, maen nhw wedi lwyddo mor belled heb law am y gêm yn erbyn Toulouse a Harlequins i gadw rhan fwyaf gemau o fewn 7 o bwyntiau. Fi'n credu bob gêm heb law am nhw o fewn 7 o bwyntiau. Felly, bydd nhw'n rhwystredig i arlu hynny fynd yn yr ail hanner. Rhyw fomented a Tîn Ystybir ac yn y blad lle nath bylchu a methu cael y sefyllfa gywir. Wel, ni methu dim siarad amdano fe. Symud dim yn ymlaen i'r Scarlets, fe. O'n i'n gweithio ar o'n fyd. Fi'n rhan o'r bai, felly, ond... Dechreuwn ni dar gêm yn yr hanner gyntaf, felly, herwydd oedd yn perfformiad well gan y Scarlets, ond nath ddim dechrau fe yna. Ie, y 20 munud cynta, ni'n meddwl, mae Connor mynd i cario ymlaen sgori trwy dydd, ni'n meddwl. Oedden nhw'n just cyn i sgori 3 cais yn y 15 munud cynta. Oedden nhw'n just edrych yn rhaid, o'n i'n just meddwl, pryd mae'r pwynt bonus mynd i fod yn nhw tes, falle mynd i dod lan ar y hanner cynta, a oedd e'n edrych yn eitha wild y Scarlets, falle mynd i wneud newidiadau i'r tîm y ffordd, oedd yr amddiffyn ddim cweit na yn y hanner cynta. A wedyn, oedd camgymeriadau wedi dod mewn i'r gêm Connacht, bach mwy, a wedyn mae fe ffita yn neud beth mae fe ffita yn neud, a wedyn mae Scarlets yn sgori cais, a ni'n meddwl, felly mae bach o gêm yn hyn. A wedyn mae'r cyfle mawr yn yr ail hanner, ble mae'r llinell mynd dros y top. Oedd cwbl o cyfleoedd yn nhw yn yr ail hanner i felly rhoi'r gap yna. Of gwrs, nhw wedi gwneud 4-15-10, a wedyn oedd cwbl o cyfleoedd yn nhw i felly sgori cais. A wedyn, pryd nath y cyfle yna mynd, nath Connacht mynd lan ffordd arall sgori, wrth gwrs, wneud llawer y dadl ar y cyfryngau. A wedyn, dyna'r just y gêm yna, gan fod y bonus wedi cael ei selio. So, wrth gwrs, oedd y prif nodiadau'r gêm yna oedd y dyfarnu. Bach yn dydleol, dy 2 esiampl. Falle mwy na bach y dadleuon ar ôl gweld Mae Carwyn fyna. Ond fi credu mae fe'n un anodd i'r cefnogwyr y Scarlets Cymru yn wedig, herwydd o'n nhw mewn y gêm yna. A fi credu bydde'n gêm gwahanol os o'n nhw wedi sgori'r cais yna. Mae fe'n anodd iawn i nhw yn dweud, herwydd mae'r Scarlets cael braidd dim i ddathlu trwy'r gydol y flwyddyn, yn cael 2 fuddugoliaeth dysgu dydd, ond heb lawn hynny braidd dim. Felly, i fod mewn y gêm mas yn Galway, mewn sefyllfa anodd iawn, lle oedd y gwynt tu ôl i Connacht yn y hanner gyntaf, wedyn y gwynt yn yr ail hanner di diflannu, fel pe bai, a wedyn yn yr ail hanner, 2 fonement fawr, ond mae un i fi yn fwy rwystredig na llall. Nid
Newn ni sôn am y cais connoch mewn bach, ond y foment i fi oedd y pas dros y top. Mae Sean Evans yn trio darganfod Steph Evans a pas dros ben am ddiffyn connoch. Mae hwnna'n cael ei taro lawr. Nawr, i fi, o'n i'n meddwl bod wedi mynd mlaen, a felly deliberate yn knock-on bydde fe, a wedyn falle cais cosp, Caerdydd Meren ac yn y blaen. Ond hyd yn oed os mae fe ddim wedi cael ei bwrw mlaen, a wedi mynd nôl, fel mae rhain credu, mae fe'n dod nôl i Sean Evans, mae fe'n wedyn yn ffindo Steph Evans, sydd â, wel, walk-in, mae'n gweud y Saesneg, oedd e'n dath y gerdded mewn i sgori. Ond cyn iddo gallu gwneud hynny, mae'r dyfarnwr yn tynnu'r peth yn ôl ar gyfer mantes. A fi wedi sylwi dy fe o'r blaen, y dyfarnwr yma yn benodol. A sa'i moyn rhyrbai i gyd ar y dyfarnwr wrth gwrs. Ond fi wedi sylwi bod e ddim yn gadael y gêm i anadlu gymaint o falle bydd Nigel Owens wedi. So, mae pobl weithio'n cwyno bod oedd Nigel Owens yn gadael y gêm i anadlu gormod. Ond, oedd fantes fyna i Scarlets cymryd, a nath nhw ddim gallu cymryd y fantes do. A hwnna oedd fy rwystredigaeth i, so be oedd y deimlad i Iestyn? Ie, wel, dys no, ni'n edrych ar y tro cyntaf yn meddwl, alright, mae fe jyst i mynd nôl am mantes, ond wedyn os chi'n gweld am ail dro, chi'n meddwl, wel, mae fe wedi rhoi y bel lawr, dylai fe fod fantes arall, a mae cais di digwydd yn y cornel, a sy'n oedd yn edrych yn gais, smod, un Dilys. Un dilys, so, mae fe'n anodd, a wedyn, pryd mae Connacht mynd lan y ffordd arall, a mae'r ail penderfynod yn dod mewn, mae fe'n just kick in the teeth fel rhyw ffordd, oherwydd os chi ddim cael un lawr lan o'r ca, wedyn mae'r tîm arall dod lan y lle arall a sgori, a mae bach y dadl rhwng e. So mae'r cefnogwyr a chwaraewyr y Scarlets dy pwynt yma. Ie, o'n i'n gweithio ar hwnna, a fel arfer y batrwm yw clipio lan ceisiau y tîm o Gymru fel pe bai. So, gwrs, clipio lan cais Evan Jones, cais yn yr ail hanner. Pwy sgwrodd y cais yn yr ail hanner? Mae'n enw di mynd o mhenni. Oedd e just kick-osp yn ail hanner, fi'n meddwl. Kick-osp, sorry, ie. Ond wedyn, ti ar ddiwedd y gêm, rhyw 50 munud o'r ddiwedd y gêm nes i weid, neu just ar ôl y gêm nes i wneud rhyw clip o weid, this was the try that, hwn yw'r cais nath ennill y gêm i Connacht. Mae'r sylwebwyr ni yn meddwl bod yna knock-on, ond y dyfarnwr yn meddwl y gwrthwyneb. Mae hwnna'n eitha neutral o'n i'n trial fod. Mor neutral, ambell i bersonol ddim yn hapus bod fi ddim wedi gweud beth o'n i'n meddwl. Ond, o'n i dal yn meddwl bod o'n weddol neutral. Fi methu credu bod hwnna'n wedi cael ei methu. A fi'n credu bod y dyfarnwr wedi galw fe'n fyw. A unwaith wedi galw fe'n fyw, mae fe'n meddwl bod e'n gywir. A fi'n gallu deall bron bod yn debyg i'r cais nath ddim cael ei ganiatáu i'r Alban yn erbyn Ffrainc. Fi'n gallu gweld falle nhw'n meddwl bod dim digon o dystiolaeth, ond oedd e'n eitha glir i fi bod e wedi cael ei bwrw ymlaen. A dyna ni glirio hynny'n lan. Os mae fe'n bwrw dy law di, a wedyn ti'n cico fe cyn i fe gyffrodd ar llawr, os does dim reolaeth ydy ar y ffordd ti wedi rhoi'r bel o dy llaw i dy gos, mae hwnna dal yn cael ei ystyried fel knock-on. Mae fe angen bod yn gic yn diwedd. Mae fe methu just dribble forward fel pe bai yn Saesneg. Felly bydde fe wedi bod... Anyway, ni wedi gweld o'r blaen, wrth gwrs, Cymru yn erbyn Lloegr blynyddoedd nôl Lewis Rhysafeth, o ath y be ymlaen neu nôl, ath e ymlaen. Mae lot o bobl wedi bod yn cwyno am safon y dyfarnu wedyn o ganlyniad yn y USC a safon y gyngred yn y gyfan gwbl. Ti'n gwybod hynna bach yn hallt yn dyfarn di Iestyn, neu ti'n creu taw rwystredigaeth cefnogwyr o Scarlets o weld ei dîm nhw'n colli bob wythnos bod ti wedi cael bach effaith ar hynny? Wel, wrth gwrs, os chi'n edrych ar y gêm na, a wedyn chi'n colli, wel, mae fe'n rhan o 8 gemau chi wedi colli yn olynol. Felly mae bach o hwnna mewn na, ond
Ond fi credu falle bydd falle cwestiynu dy rai o dyfanwyr, wel, dim just ni was i, ond falle draws y byd, so, oherwydd, mae llawer o dadl rhwng bron pob gêm ar y foment. Fel, mae'r gêm rhwng yr Alban a Ffrainc, llawer o sôn amdano rhyw brop o Iwerddon rhwng Iwerddon a Gymru cwpl o wythnosau yn ôl. A mae fe just, fi credu mae just pawb eisiau just dod at ei gilydd a dweud, right, ni'n mynd i wneud hyn a hyn. A ni'n mynd i ffocysu ar gweithio ar y gêm i wella hyn a hyn. A falle ddim rhoi llawer o bwyslais ar hyn a hyn. Fi ddim yn siŵr beth bydd nhw. Fi ddim yn dyfarnwr, ond fi credu maen nhw just y gyd eisiau cyfyngu at ei gilydd a pigo lan ar yr un pethau. Hefyd chi'n mynd mewn i'n gêm, a mae falle dyfarnwr chi'n gweld yn edrych ar y ryciau llawer, a falle yn ddim yn gweld falle llinell yr offside line, fel maen nhw'n dweud. A wedyn, wythnos wedyn, neu falle dydd wedyn, mae dwy tîm arall yn chwarae, a wedyn mae'r offside line fel mae pawb yn gwylio fe, a wedyn mae pethau sy'n mynd mlaen yn y breakdown, falle wedi cael ei colli a ddim gallu gweld. So, fi credu, fi eisiau bron pob dyfarnwr, jyst dod at ei gilydd, a jyst creu fach, dim strwythyr, ond falle creu fach o, what to watch fel. I just ffocysu ar y pethau mwyaf bwysig yn y gêm. Ie, mae'r anghysondeb na, ti'n sôn amdano yw e. A mae hwnna'n peth dda yn y gêm a peth wael yn y gêm. Dyw e, herwydd mae'r ffaith bod gymaint o dehongliadau wahanol i'r gêm yn beth dda. Bydd dim dau gêm yr un fath, dau dîm, ond ar yr un pryd mae fe'n rwystredig i chwaraewyr ac i gefnogwyr. A mae sôn mae'r World Rugby mynd i symleiddio'r gêm bach. Falle mae hwnna'n mynd i ddod, bydd hwnna'n peth dda yn fy marn ni, oherwydd i gefnogwyr newydd, mae fe'n anodd iawn i ddeall gêm y rygbi, i gefnogwyr hyn, mae fe'n anodd iawn i ddeall gêm y rygbi. Ond, ie, fi'n credu yn fy marn ni oedd am bellu dyfarniad yn y gêm na, ddim yn neud llawer o synwyr, falle, yn rhwystredig i gefnogwyr yn amlwg. Y gêm arall ar y penwythnos oedd y Gweilch bant yn Ulster, wrth gwrs, dau dîm sydd wedi cael tymor anodd iawn. Ulster wedi cael gwared a fforddwr nhw ar ôl cwbl o wythnosau yn ôl yr erbyn y Gweilch a lle i mateb ar ôl gêm wedi cael bach o effaith ar hynny. A wedyn y Dreigiau, wrth gwrs, wedi cael tymor anodd iawn. Pwynt bonus 4 cais i'r Gweilch mas yn Ulster. Mae hwnna'n perfformiad dda iawn, o'n i'n meddwl. Edrych ar y sgôr, o'n i'n syni bach wrth iddo fynd lan bod y Dreigiau wedi llwyddo cael gymaint o lwyddiant na mas na yn ywedig yn y tir agored. Ie, ti wedi dweud y Gweilch dwywaith a Dreigiau dwywaith. Y Dreigiau fi'n sôn amdano, sori. O'n i'n meddwl, falle bydd yn bach o stretch i'r Gweilch i chwarae'n Caerdydd ar nos Wener, wedyn mynd mas i Ulster y dydd wedyn. O'n i'n mynd i gweud, ti'n mynd i gweud bach o stretch i'r Gweilch sgori 4 cais, ond anyway, yn y symud mlaen o hynny. Wel, yn wedi outscore Caerdydd, fel maen nhw'n dweud, 2 gais i, ond na, falle colled aras i'r tîm Dau Flanagan, mae bach o fel green shoots dal na. Wrth gwrs, cwpl o wythnosau yn ôl pryn o'n mas yn Glasgow, o'n nhw wedi dechrau'n eitha wael a wedyn ddim llawer o pethau wedi mynd yn well yn noson na. Ond mynd mas i Iwerddon a sgori 4 cais. Mae fe ddim byd mae rhywbeth i gymryd nôl. A ni wedi gweld dros y blynydde fod tîmoedd o Gymru wedi cael ddim llawer o llwyddiant mas yn Iwerddon, hyd yn oed dim ond cael 1 neu 2 bwynt. So, i cael 4 cais, bydd yna'n dda i weld. Wrth gwrs, mae fe ddim yn nais i gweld Ulster rhedeg mewn 7 o geisiau, yn ywedig yn newyddion dy McFarlane yn gadael ar ôl
ar ôl amser eitha anodd i'r tîm, so mae dal angen bach o waith na dy Dreigiau. Mae fe'n dda i weld maen nhw'n dal yn aros mewn gemau, yn wedig ar ôl Glasgow, ac yn dod mas o gemau dy pwynt. Ie, yn sicr. Nw'n ni newid gyr fan hyn, ti wedi sôn amdano, Dan McFarlane yn colli swydd, a na i roi hint i'r hwn. Mae Iestyn, wrth gwrs, ti'n yn aml ar Sardis Road. Dydd Gwener nes i roi y text i ti yn gweud, so Iestyn, beth sydd wedi digwydd yn Pontypridd? A nes ti ddod nôl a gweud, os fi'n onest, sa'n sicr, oherwydd newyddion ti, Pontypridd, be ddigwyddodd dros wythnos diwetha? So ni wedi cael neges arall, eitha tebyg i beth nath ti roi fi. Ond fi ddim siŵr os fi gallu dweud ar beth oedd... Wel, mae fe'r un fath o neges beth oedd yn digwydd yn Pontypridd, ond fi ddim siŵr os fi gallu ailadrodd beth nath cael ei dweud gan un o rieni fi. So, yeah. Ond nos iau nhw'n chwarae Casnewydd yn yr unig o prem a'r gêm ar teledu ar S4C, o'n i na. A wrth gwrs, just wneud y match reports a wneud cyfweliad y Joe Rakes, wrth gwrs ennill i 200 gêm i Pontypridd. Oedd e ddim yn nos dda o gwbl i'r tîm. Oedd perfformiad sal yn dod e, rhaid bod yn onest. Fi credu un o perfformiadau weitha ni wedi gweld trwy gwylio nhw dros y flwyddyn, dros flwyddyn nawr, flwyddyn diwetha. A oedd Casnewydd wedi dod mewn i'r gêm wrth gwrs, maen nhw wedi llawer o momentum. A nhw wedi bydd i Pontypridd yn well neu beth nath nhw nos iau lawr yn Casnewydd. So oedd e'n wastad mynd i fod yn gêm anodd i tîm Pontypridd. Ond the Matt O'Brien a Cohen yn wych. A o'n i just wneud bach o waith ar bore, bron Prynawn Dydd Gwener. A ni'n just sort allan y cyfweliad ni'n neud y Joel Rakes a just gwneud siŵr y popeth iawn wedyn export ar Premier Pro a roi lan ar y cyfryngau. A wedyn we just check ar ffôn, gwneud siŵr os mae popeth yn iawn, a wedyn mae'r newyddion di dod mewn fod y coaching staff dy Pontypridd gyd wedi gadael with immediate effect. A mae fe'n un anodd. Fi ddim siŵr beth sydd wedi digwydd yn gyfan gwbl i wneud y penderfyniad mor gloi ar ôl gêm. Ond, mae dy fi fel opinions fy hun. Fi ddim siŵr os maen nhw'n gywir neu fido. Ond, mae fe'n un anodd a bydda'n her i'w tîm Crist y Gymidus nawr sy'n mynd lawr i Abertawe Prynawn Dydd Sadwrn. O ran fi wedi gweld Pontypridd cwbl o weithiau eleni, a maen nhw'n anghyson, fod yn deg, maen nhw yn un perfformiadau, bron yn gyr allan am ddyfru, cael buddugoliaethau swmpus, a wedyn colli mor swmpus i Gasnewydd sydd yn hedfan, fel nes i weid. Ond mae fe'n drist i weld Gareth Wyeth, wrth gwrs, fi'n cofio fe fel chwaraewr o fri, oedd e'n anhygol fel chwaraewr, a mae fe'n o gwrddo fe, mae fe'n rhywun ti'n moyn gweld yn neud dda, yn dweud. Mae fe'n really neis, a mae'n moyn helpu mas, a mae fe'n drist i weld ar gyfer ond os maen nhw wedi gwneud dewis na, fi'n syni oedd e ddim di aros yn ddiwedd y flwyddyn, yn ywedig oherwydd, o'n i'n meddwl bod e ddim yn edrych bod e'n mynd i cyrraedd y 5-4 ucha nawr. Ond falle maen nhw dal yn credu bod gobeith dyn nhw a maen nhw'n troi pethau gwmpas. Ond os maen nhw'n gwneud hynna, chwarae teg yn nhw oherwydd maen nhw tu ôl iddi gan rhyw dipyn nawr. Be am y ganlyniadau eraill ar penwythnos oedd y cwpan Cymru y dros penwythnos hefyd? Oedd fi'n credu oedd y rownd cynderfynol y cwpan. Oedd Llandyfri yn chwarae
Glynebu yn y Talbot Athletic Ground, a wedyn nath Abertawe chwarae Merthyr yn Pen y Bont, a wel, y prif newyddion o'r dwy gym na, oedd Merthyr di ennill 23-18. Yn edrych fel gym agos rhwng twy tîm, a y Merthyr jyst i dod lan a ennill y gêm, a wedyn y prif newyddion oedd Llanymddyfri ennill 43.7. Fuddigolaeth mawr iddyn nhw. Jack Davis, mae llawer o pobl yn sôn dan y fe lawr at y Scarlets. Mae fe wedi chwarae Llanymddyfri dros penwythnos, sgori 2 gais. So mae fe'n edrych yn fel prospect eitha dda. A wedyn oedd 2 gêm arall yn yr Unigo Prem hefyd. Oedd Castellnydd i ennill ei gêm oedd i gatre gynta'r tymor lan yn Gogledd Cymru. Nhw wedi ennill yn hwyr kick-off gan Christian Jones yn y funudi'r ola i ennill gan 2-15 yn erbyn RGC, a wedyn oedd Quins fi credu oedd Quins di bydd i Aberafon, i edrych ar y sgôr, fi ffili cofio beth oedd y sgôr y diwedd. Ie, 56-17 i Gaerfyrddin Quins. Fuddigoliaeth swmpus o go dda i'r Quins. Ie, oedd, fi credu mae Quins i gael cwpl o fuddigoliaethau dda nawr, ni bydd i Aberafon dros penwythnos, ni bydd i Pontypool cwpl o wythnosau, llawer o wythnosau nôl nawr. Ond mae'n ddiddorol i gweld sut mae pethau gallu newid yn yr Unigo Prem yn glo iawn. Ie, mae fe'n neis i weld, wrth gwrs, nawr, cysylltiad y 2 o fuddigoliaethau, RGC 4, Caerfyrddin 4, Abertawe 5 a Benebont 6. Mae fe'n agosau iawn, agosau at ei gilydd. Wrth gwrs, wedyn mae'r grŵp uwch ben hynny, maen nhw'n o dipyn o safon yn uwch. Ond, mae llawer o gemau penwythnos ma hefyd, Pontypool yn nos Wener yn erbyn Llanymddyfri, Aberafon, Merthyr, Pen y Bont, Castellnydd, Caerfyrddin Quins yn erbyn RGC, Casnewydd yn erbyn Caerdydd, Abertawe yn erbyn Pontypridd. Maen nhw gyd am hanner awr 2. Ti Saron o'n fernes i sôn. Mae'n dechrau nos Wener, da Pontypool gatre i Llanymddyfri am hanner awr wedi 7. Hwna wrth gwrs dydd ar ôl y disgwyl oherwydd bod gêm 20 Cymru yn erbyn Ffrainc nos Iau, Morgan Mosnol. Ie, dyna beth yw'r newyddion o'r tîm. Be all i weid, hyfa? Morgan Mosnol, dyna ni. Wel, gobeithio ar ôl y gêm ola nath Cymru a Ffrainc chwarae yn erbyn ei gilydd, pwy nath Twylangi ac o troi lan yn cwpan y byd. So, Mosnol, so yn dda i weld. Yn i ddim yn gwybod fod y gêm ar nos Iau tant fe nath i checo yn gynharach o'r wythnos. Yn i'n meddwl, pam ydym ond 2 gêm 20 ar nos Wener, a wedyn nath ni gweld fod Cymru chwarae ar y nos Iau. So, edrych ymlaen, of gwrs, mae y tîm Ffrainc y lefel na, yn wastad yn gryf, nhw wedi ennill cwpan y byd blwyddyn diwetha. Of gwrs, felly nhw ddim wedi tanio yn y Chwe Gwlad, eitha tebyg i tîm cynta o ryw ffordd. Wrth gwrs, nath yr Eidal 20 bydd i nhw cwpl o wythnosau yn ôl. So mae'n mynd i fod un diddorol i'r tîm ifanc Cymru, a pob lwc iddyn nhw. Ond wrth gwrs, y prif newyddion mae Mosnol. A cwbl o bethau eraill. Harry Ford yn dechrau fel maswr yn absynoldeb Harry Wild yna? Sydd â anaf a Max Page yn dod mewn i'r canolwyr. Mae fe wedi amlygu hir fel gefnwr oddi ar y fainc weithio, ond mae fe mewn yn lle Louis Hennessy, bach o siombo Hennessy ddim yn gallu wario. So os mae Eden Boshoff o Berthyn i'r 8 o'r Gweilch, ond sa'n greu bore, ond mae fe ar y fainc o Frista. Bach o newyddion arall i chi, Johnny McNichol, mae fe wedi coeddi nawr bod fe yn mynd i Crusaders, siwr o fod i roi rhyw fath o, yn lle Lee Halfpenny, oherwydd anaf da Lee Halfpenny hir dymor, felly bod Johnny McNichol yn gallu wario fyna. Pa mor dda mae fe wedi bod dros y blynedd i'r Scarlets. Ti'n meddwl am y flwyddyn yn illio rhyw gyngor, o hefyd y flwyddyn ar ôl ni, sgori 2 cais mewn ffeinal?
Yes, fi credu nath y Crusaders dweud fod e'n gan fod anaf i Will Jordan. So fi ddim siŵr os mae fe yn direct dod mewn i ar ôl yr anafiadu i half penny. Ond Pwy Will Jordan? fi gallu redeg dyna. Yeah. Pwy Will Jordan? Pwy yw e? Wel. Lee Halfpenny yw'r prif beth, a wedyn Johnny McNichol, a wedyn... Na, ond... Na, Will Jordan, mae fe andros o chwaraewyr, fi'n cymryd y mic, ond ie, wrth gwrs, mae Will Jordan, Sean bod e'n na fi, ond gwn, cario ymlaen. Ond, yes, mae un o'r chwaraewyr mwy consistent y Scarlets dros y blynydde. Of course, fel nad i sôn y final yn erbyn Leinster, fod nhw wedi colli, wedi sgori 3 gais, a ie, un o'r chwaraewyr oedd wastad wedi troi lan i'r Scarlets. A ie, bydd e'n colled fawr. Wrth gwrs, colli half penny a McNichol yn yr un safle, bach yn anodd mewn cyfnod byr, ond ie, mae'r chance na i chwarae un o'r gwreion y byd y Crusaders, a fi ddim siŵr os bydd llawer o chwaraewyr ddim yn cymryd y cyfle yna i mynd mas i Dylan newydd a chwarae mas yna. So pob hwyl iddo. Ie, yn wedig, a fi'n gobeithio bydd e'n llwyddiannus mas yna. Mae fe gwrthymosod wedi bod yn wych am flynyddau, wrth gwrs, fe'n dechrau fel gefnwr o flan Liam Williams a Lee Halfpenny dros y flynydde yn dangos pa mor dda iddo fe. Pob lwc iddo fe am y dyfodol. A rhywbeth arall newyddion, rhywun arall yn gadael rygbi Cymru, ond mewn ffordd arall. Sioned Harris di gyhoeddi bod hi yn ymddeol, oedd hwnna'n newyddion o bell ffordd, ond y newyddion awr benethros, nath i mynd mas mewn steil, do. Fuddugoliaeth swmpus i Bryth o Ddynder, a nath i sgori cais a cael gol adlam, wnes i weld un o'r chwaraewyr nath chwarae yn erbyn hi ar y penwythnos yn gweud bod hwnna, look o dde, nid allu hi. Mae Sioned wedi bod mor dda dros Gymru dros y flynydde yn dweud. Do'n nôl chwarae yn flynyddoedd maith. Be allu ti weid amdani hi, oherwydd 34 o mlwydd oed ond dal yn dechrau dros I'r Gwlad, a wedi bod yn chwarae dros I'r Gwlad hi am flynyddoedd maith. Ie, a dal yn fel balans o rhyw ffordd y chwarae dy rygbi a fod yn athro mewn ysgol. So, ie, a mynd mas dy cais a gol adlam yn gêm ola. Dwi'n Prysau esg, o'n i'n meddwl. Ie, bach fel Prysau, ond wrth gwrs, nath Prysau roi un yn erbyn Ffrainc o ddim di mynd droso, so mae cant o drop goal success dy Sioned Harris, a mae bach yn llai dy Sir Prysau. Ond ie, un o'r chwaraewyr fel stalwart o ryw ffordd dros y degawd diwetha, a wrth gwrs oedd cyfnod ble nath i ddim chwarae dros y tîm Cymru, a oedd chi'n chwarae i Rhangon bron pob wythnos a Iestyn again bron pob wythnos. So yes, oedd i cydiad un o'r cyfweliadau chi wedi wneud, oedd i wedi galw gol adlam hi bach yn jammy, fel nath i dweud, a oedd cwbl o pobl yn yr ysgol mae hi'n dysgu mewn, oedd wedi dweud mae Ronaldo gallu cario ymlaen pryd mae fe'n 40 pam na chi ddim, ond ie, fi credu mae ffocysu mynd nôl ar y gwaith mae'n ei wneud yr ysgol. Ie, cymhariaeth i Sergio Brisau a Cristiano Ronaldo, mae hwnna ddim yn rhy ffôl fel gyrfa rhyngwladol yw e. Chwarae teg iddi hi a pob lwc ei dyfodol iddi hi, a phob lwc i Gymru ar y penwythnos. Segway warthus fyna, ond mae fe'n mynd i fod yn her iawn, ond oedd Dewi Lake a'r bodlediad Sporting Wales wrthos ma, a oedd e'n sôn amdano blaenwyr y 5 blaen sydd da'r Gweilch. Mae'r Gweilch ar fy meddwl i hynny. Y 5 blaen sydd da'r Ffrainc, Antonio, 150 kgs oedd yn sôn amdano, a wrth gwrs Henry Twylangi tu ôl iddo fe. Henry Twylangi, Pasolo Twylangi, sydd tu ôl iddo fe, y mab Henry iddo fe. A
mae gymaint o allu da Ffrainc yn y wedig, ond i heb welem o'r belled, a wrth gweld y pod yn ennill Cement a tîm saith o'r ochr, Ciro, tîm Pryden yn ffeinal Los Angeles. Ydy hyn yn cyfle eiraidd i Gymru i ennill yn erbyn Ffrainc, ti'n credu? Yn ywedig o feddwl cryfder sydd â Ffrainc. Fe cyfle gorau ni wedi cael am rhyw 2 neu 3 flynedd? Odi, fi credu... Wel, yn wedi yn Caerdydd, falle 2 gêm adre diwetha yn erbyn Ffrainc. Mae wedi fod gêm agos. Ac yn mynd nôl i 2 flynedd yn ôl, oedd yn gêm ar y nos Wener a oedd Cymru bron di ennill y gêm na. Dyla di ennill yn methu sgori cais o dda. Oedd Gelons di sgwri'n gynnar a wedyn oedd yna'n yr unig cais o'r gêm. Oedd Big a Yntymac jyst i cico nôl ymlaen at ei gilydd trwy'r nos. Oedd yna'n gêm eitha diddorol i'r purists. O'r Edwards di gweud amddiffyn am dyfywod i Ffrainc a nath nhw'n neud e. Ie, a nhw wedi ennill, a wrth gwrs nhw wedi ennill y camp blaen wythnos wedyn, ond a wedyn y gêm 4 flynedd yn ôl, cyn Covid, pe nath Yntymac yn neud o'r ymgypiad yna, a ie, bach yn un anodd ar y Cymru dydd yna. Ond ie, wrth gwrs, mae Ffrainc wedi dod mewn dy pac eitha gryf. Mae Antonio, mae Bain, mae Fac yna, mae Tywelagi yna, mae chwaraewyr eitha cryf iawn. Ond ni ddim wedi gweld yr un Ffrainc o blwyddyn diwetha. Maen nhw'n mor gynigol, maen nhw'n cico'n eitha hir, a nhw'n cico eitha aml. A nawr maen nhw wedi gwneud bach o'r opposite fel rhyw ffordd. Maen nhw ddim yn cico llawer. Maen nhw ddim wedi sgori llawer o geisiau. Maen nhw, wrth gwrs, ni'n mynd nôl at y dyfarnwyr. Maen nhw'n un penderfyniad i ffordd a un cic i ffordd o golli 3 gêm gyntaf nhw. So, mae'n mynd i fod gobeithio maen nhw ddim yn dod lan yn grac pryd maen nhw'n dod lan i Caerdydd ar y prynawn di Sul, herwydd falle bydd yna'n bach yn boenus i tîm Cymru, ond fi credu maen nhw'n na i tîm Cymru ennill y gêm. Ydyn, dim dont i sa'n credu bod ei cael ei gystadleuaeth ore, i fod yn onest. Bydd, siwr bod Mo Fan yn slot o mewn 12, mae fe'n digon allu dy fe, yn dod, mae fe'n gallu wario bob man. A mae fe wedi arferu dy wared a Bieberi, Benno, Lucu a'r lleill da Bodo. Ond, fi'n meddwl mae cyfleoedd y Gymru. A fi'n credu mae gêm da Cymru i allu curo Ffrainc, i gael tu allan i ymddiffyn Ffrainc, i ymosod o gwmpas nhw. Fi'n credu bydd yn ddiddorol siwt ni'n cico, oherwydd da falle Tom a Ramos yn dod mewn fel 10 pwy bydd gefnwr Ffrainc, fe Lebel bydd mae fe ddim cystal o dan y bel uchel o bell ffordd. Nethon ni weld hwnna erbyn yr Eidal, nath o golli gwbl o nhw yn yr air. Os unrhyw newidiadau bydd y ti'n licio weld dros Gymru, mae cwbl dy fi fi'n credu, ond be amdano ti? Dim byd o lawer, felly un... Wel, os y ddim yn erbyn Ffrainc, felly rhoi gridi ar asgell, ond wrth gwrs, os mae fe dod lan yn erbyn Bieberi a Penwm, felly bydd yn bach yn anodd, ond felly rhoi cyfle i Mackenzie Martin, bydd ddim yn siŵr, felly ni bach yn newid yn rengor newid Rwynwyd i chwarae fe 6. Dim byd yn erbyn Alex Mann, just felly, wrth gwrs, 3 gêm eitha fawr a mae wedi fod yn bob man i fod yn onest. So felly, wneud bach newid yn fyna a felly rhoi rwy'n just gweld sut mae Mackenzie Martin yn mynd. Ie, mae'n edrych yn amlwg nhw 4 bydd yr opsiynau ar y reng ôl, ond i bai bod rhyw ar reng yn symud nôl ar ôl i Tein Basion fod yr unig chwaraewr i gael ei ryddhau gan Gymru wrthnos diwetha. I fi, fi'n credu, a fi'n syni fi hun braidd yn gweud hwn, fi'n credu fi moyn gweld Iwan Lloyd fel maswr. Yn fy marn i ni wedi gweld fwy o... Ti'n gwybod os mae wedi bod yn well fel maswr, ond fi'n gallu deall beth mae fe'n trial wneud fel maswr fwy na Sam Costello ar y foment. Fi'n credu bod Sam
cael ei ddal mewn dwy ffordd. Fe ddim yn siŵr os mae fe fod rhedeg y bel a wneud y ciciau, chips a popeth, neu mae fe fod chwarae rhyw fath o dan big ar ôl a cico'r bel uchel. Mae fe'n cael ei ddal rhwng y ddau, a mae fe'n mynd i wario yn ffordd mae Ioan Lloyd mo'n chwarae. A dyna pam fi mo'n gweld Ioan ar y foment. Fel ti'n gweud, byddwn ni'n licio weld Greidion yn erbyn pobl fel Bierberry a Penno, bod Josh Adams ddim ar ei orau yn ymosodol yn enwedig. Amddiffynol, mae fe dal yn un o amddiffynwyr gorau y byd fel asgelliwr, a mae rhaid dweud hynny. Felly, mae fe'n neud synwyr i wario fe. Yr unig un falle arall yw Will Rowland yn dod mewn. A wedyn, pwy sy'n gadael? Efe capten Daf Jenkins neu Adam Beard. I fi, byddwn ni ddod o fe mewn am Daf. Ti bach yn hall, falle. A falle rhoi'r capteniaeth i Beard wedyn. Ond, nid fi yw Warren Gatland am lawer o resymau, a mae'r trio nhw o safon uchel iawn yn yr ail reng na. Felly chi bigo pob un nhw, felly, os chi'n symud Daf i chwech. Ond fi'n licio Alex Mann, so fi'n fach bod fe wedi cael ei gyfle fyna. Sut ti'n gweld y gêm yn mynd? Wrth gwrs, heb weld tîmoedd, mae fe'n anodd, ond mae fe'n mynd i fod yn gêm agos, fi'n disgwyl, mae fe pob tro bron o bod yn agos yn erbyn Ffrainc. Fi credu mae'n fod yn un agos. Fi ddim yn siŵr. Os mae Cymru gallu dechrau yn eitha cryf, fel nath nhw yn erbyn Lloegr hanner cynta, mae llawer o cyfle i nhw falle mynd ati yn y gêm. Ond os maen nhw'n dechrau yr un ffordd na'r Alban neu'r gêm yn erbyn Iwerddon, bydd nhw'n cymryd dros hanner i sgwri pwynt. Wedyn mae yna mynd i effeithio nhw'n fawr. Yn wedi yn erbyn Ffrainc, os maen nhw'n dechrau gwneud pethau, bydd nhw'n cario ymlaen wneud y pethau yna trwy cydwr y gêm. So, mae fe'n bwysig i Cymru dechrau'n eitha cryf. Os maen nhw mae cyfle. Os maen nhw ddim, falle bydd e'n pwynawn hir, ond fi ddim siŵr os mae Ffrainc mynd i tanio. Ni ddim wedi gweld yna eto. Wrth gwrs, mae llawer o'r pres yn mas yn Ffrainc. Ddim yn rhy hapus dy Fabian Gautier ar y foment. Ond mae'n mynd i fod yn un agos fi'n meddwl, ond falle fi'n meddwl mae Ffrainc mynd i just dwyna. Iestyn yn gweud Ffrainc yn mynd i ennill. Fi mynd i gweud Cymru mynd i ennill. There we go. Nw'n i gwbla ar bositif. By'n ni'n ôl wrthnos ysa, bod dim dyn ni wrthnos diwetha, siwr o fod rhywbryd debyg i hwn. Nos Fawrth, os ni'n gallu. Ar ôl, yn edrych mlaen i gêm yr Eidal, wrth gwrs, edrych nôl ar gêm Ffrainc. A dim ond 7 Cymru hefyd. A cyn gyhoeddiad Garfan y menywod, yn ymateb i Garfan y menywod, dyna ni weid yn hydrach. Diolch yn fawr i Iestyn fel yr arfer, diolch yn fawr i chi am rando. Cofiwch i ddilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol. Os chi'n moyn gweld gwynebau ni a stafell rheolau yn sefyllfa yr Urdd, dy fi, a stafell uni halls, dy ti? Dal yma, a falle dwi'n ffyr bydd nesaf hefyd, so os chi'n moyn gweld hynny, edrych ar YouTube. Ond am y tro, diolch yn fawr iawn a hwyl fawr. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. Sports Social Podcast Network.